Balipathar Senso Bey arong amekar Elias Rongphar kedamtang Vosik niphai 6 arni methang ahem pen kedamjui pen pini an ni 11 plengdet aphi tha hem kachevangvedet ajok methang ahem methang apiso aso along kachevang serakji aphan pura Elias Rongphar achor Jilika Teronpi pen pherangke amei padopon. Bokajan Police Station angkang Sarupathar MAC constituency keparlo Sonse Bey arong amekar karlitang Bapu Rongphar asopo Elias Rongphar arta ningkan 42 kedamtang Vosik niphai 6 arni amethang ahem pen kebarjui pen pini an ni 11 plengtanglo. Bonta hem kachevangvedet ajok achor Jilika Teronpi amethang ahem along pherangke amei padoponsi methang achor Elias Phangcho aphan hem kachevang serakji aphan amekkri meklang pen kachiningri padopon. Damtang la niphai 6 arni pen lo, tarik 6 arni pen si alang kedam. Lasi ne athang abirta ta avedetlo, alang along phone ta ave. Lapen ne puriar atum aphan an sitame nang khobor nang-enpi tha, nangripi tha. Ba konat si kedo ma lahai anta alangtum aphan ta thanlo, sitame alangtum ta long thekthedetlo, chininedetlo pu dalo. Lasi non abangke nanglitum a-through pen pini nang birta pinon, birta nangpachitak pinon, kevangji aphan chiningrilo pu dalo. Elias Rongphar asomar banghini do. Apo aphan kachingtung ajok arnivang ta cho thekthe jun thekthe si nepo natlo pusi kaike nangchiriverlo. Laso ajok kethakdun thekthepo neli mekkri keklo pen anparta thangta thakdun thekthedet titi. Lasi nahok le do sitame nangsomar aphan chemathara hem kachevangji aphan sitame achor Jilika Teronpi pen pherangke amei along pen chiningripon. Nahok le dam sitame hem vangnon, osomar sitame jo banghini ta do, banghini osomar do. Alangphan sitame kachingtung asonsi dokoklo la. Non akibi abang ta atumni he sitame opo opo pu ja kachehang sitame dolo. Anparke hala oso sitame non Monday arni pen ke exam lo hala ta akleng abang ta. Lasi lahai problem sitame do-olo. Alangli konat tong kedolone, kopi tong keklemlone, lapen kecholonglone, kecholongledetlo ta thangta chechinidundedetlo. Neli kachini ke hem chevangnoi, osomar atum anta nangchiriver anpinlo puta Jilika Teronpi pen mekkri meklang pen chiningriponthu. Balipathar pen Projen Terang, Karbi Anglong Live.